L'idiot qui fume, est-il si sûr, l'idiot qui fume, que celui qui l'a créé ne verra pas dans ce geste une offrande lente à sa propre disparition, un suicide? Il est là, l'idiot, fier de son feu fragile, comme un roi sans trône. Il enroule sa perte dans du papier blanc, glisse son souffle dans un piège et l'appelle réconfort. Mais ce n'est qu'un poison doux, un mensonge roulé, un pacte en braise qu'il signe de ses poumons. L'idiot fume, il fume son souffle, il fume sa lumière, il fume sa voix, il crache un nuage comme s'il défiait le ciel. Mais ce n'est pas le ciel qui s'éteint, c'est lui. Ses dents ternissent, sa toux devient rythme, son haleine est un vent mort, sa gorge une chambre d'écho vide. Il croit dominer, mais c'est lui qui est tenu, par les doigts, par le sang, par le cœur. Chaque année, 8 millions tombent, dont 1 million n'avaient jamais fumé. Ils étaient là, simplement, dans l'ombre de l'idiot. Et il y a aussi l'idiot, celui qui se dit disciple du prophète, lui qui purifiait son souffle, parfumait son haleine et sanctifiait le corps comme un dépôt sacré. Mais l'idiot oublie, ou fait semblant. Et pendant qu'il s'endort dans la cendre, d'autres s'éveillent dans les comptes, 886 milliards de dollars. Ce que coûte sa faiblesse, ce que rapporte sa perte. Et s'ils cessaient tous, s'ils remplaçaient la fumée par un geste, le poison par un partage, si chaque fumeur, au lieu d'acheter sa perte, offrait ce même argent aux nécessiteux, aux orphelins, aux malades oubliés, ce ne serait pas un rêve, ce serait une révolution. Un fumeur, c'est en moyenne 2000 $ par an partis en cendres et en souffle. 1 milliard de fumeurs, c'est près de 1000 milliards de dollars chaque année. Et pour mettre fin à l'extrême pauvreté dans le monde, il suffirait de 200 milliards. C'est écrit quelque part dans les chiffres, et peut-être aussi dans les cœurs. Mais ils préfèrent le feu à la lumière, le confort à la bonté. Et celui qui a créé les veines et les souffles voit aussi cela. Il voit les nécessiteux délaissés, pendant que d'autres inhalent leur perte. Il voit ceux qui préfèrent le poison à la générosité, la cendre à la miséricorde. Et que dira l'idiot ce jour-là lorsqu'on lui montrera ce qu'il aurait pu éteindre et ce qu'il a laissé brûler? Ils sont là, les autres, silencieux, souriants. Ils ne toussent pas, ils investissent. Les vendeurs de dépendance, les parfumeurs du poison, les seigneurs de la fumée légale. Ils ne tremblent pas, ils calculent, ils sponsorisent, et même l'État y prend sa part, tranquillement, pendant que les cendres tombent au rythme des dividendes. Ils vendent l'oubli, l'emballent de glamour, le maquillent de liberté, mais ce n'est pas un produit, c'est une lame, tranchante, et dans la bouche, elle détruit, et l'idiot paie, de sa chair, de son souffle, de ses enfants. Un fumeur sur 2 meurt de ce qu'il consomme. C'est écrit, c'est connu. Et pourtant, les fils avancent, encore, toujours. Et les autres ramassent, les veuves, les enfants qui toussent, les cercueils fermés. On les appelle laissés pour compte. Mais ils comptent, ils témoignent, ils enterrent l'idiot. Le coût social mondial, 1400 milliards de dollars, pas un chiffre de marché, un chiffre de douleur. Et toujours, la rue fume, l'usine tourne, et l'idiot, silhouette banale, offre sa gorge au feu comme une prière inversée. Son offrande, le souffle qu'il sacrifie, le cœur qu'il condamne, la vie qu'il abandonne. Alors, est-il si sûr, l'idiot qui fume, que celui qui l'a créé ne verra pas dans ce geste un suicide lent, une soumission éclairée, une offrande à sa propre fin? Il marchait dans la brume, le regard vide, la main tendue vers une flamme qui le dévorait en silence. Chaque taf était une prière muette, chaque cendre une mémoire brûlée. Il croyait tenir, mais c'était lui qu'on tenait, par l'habitude, par le manque, par le mensonge. Et pendant qu'il fumait sa lumière, d'autres allumaient des chiffres, d'autres comptaient ses années perdues, ses enfants sans père, ses jours sans retour. Mais il est encore temps pour celui qui voit, pour celui qui souffle encore, pour celui qui dit « ce feu-là n'est pas le mien ».